Bhí Fleadh Cheoil ar aon seáinú ar Chlochán Liath agus tá comórtas agus Chlochán Liath agus ceol is anad gáil ar acu Fleadh Cheoil Dhún. Se fi trí blian a bhí Fleadh Cheoil Dhún nGall an seoir bailile Chlochán agus chanig seo chart just cin dá córad a hen ceol chuir me se scarte de chuir comórtas leis sinné é Fleadh Cheoil na héan óint agus chaisiimiid de caiint dúirt ceol an sin défad de Fleadh Cheoil Dhún nGall a go imiid sethar agus sin go siimplí agus a bhí se dus í de chacais fuair muid scéal arás go mbeidh Fleadh ar siúl an seo ar bháile. Is me sé ceol dóthairtaí agus is me sé caiithir le Chlochán Liath. Tá ag teagairt páiste le an cheol agus tá a lean páiste agam sa comórtas sa comórtas iad le a dhéiceáil. Ar an ardan ag bunsoltas an le. So the Fleadh Cheoil Dhún nGall ar siúl an seo an pólascáil na Rossan. Bhí me se ghlacha páiste an comórtas na Fleadh ar mas a dar na éisiil. Wach my part in solo. Bhí má fánas siar sa bhaine mo solo, bhí me haroma geirí áil sta fás a geirí just dimi más sta agus hinne má mo trí fort. Wach my part in ceol band at a gallery comórtas an Chlochán Liath agus bhín mar duet agus bhín an duet me is aine níari. Bhín me léir learta go dtí seo a ga le bhí me conturns gat ar searting. Bhain má hen puirt an chuig comórtas fan máil ar faoideag agus an má dar et bhain man concertín bhain man deireadh seanos san má dar et an huaráníart ar seanos agus bhain má hen agus Lucia an duet. Sin an go sé tá tahairta agus tuann se ardan de foiistí ghlacu páirt an comórtas me seo agus beir páisí naró páirt acu an machchas saoil seo go bhhecinn siad agus go bhhecinn siad go dé hin réiles. Mar dean gur hafa ceirichéad daine ghlacu páirt in san comórtas ar an le agus ra sé sinna ré an sin go dtí Fleadh olú níos moille in sa bhliain. Chaite chud mhór cleartaí dhéanamh le ré go maiid na comórtas ar Fleadh agus caiim níos smó cleartaí dhéanamh nes fanne olú. Céimiid níos mó cleartaí níl go leor cleartaí go híthe an agus céimiid go fáil go dtí olú, comórtas olú na Fleadh. So tá sin le fána fanne bhásta. Ní higann daoine I méid jobbar a hen isteach an ócáid mar seo, Tá cáiste iontainntá leid dogann agus tá ahanana le gunne a gobar go cruaid a bhí mí man fómhar an éirí. Caithir ardháú a thuirta cearú a thuirtaí as an obair tá choiste haigead agus chuine seimiid de léir a go léire ó bháidín go thuige agus bute go deisi go dhéana rubba cáú eilna a seáid le go léirthart a tá jobbar dóidéanta. Tá ag siúl go mór leis ahan rud ar siúl a rí na deir seachtaine agus súla gom ggóil an grín ag sáilsú agus an craic ar dóin. So tá aonanta éasta dar na éisiil sa Fleadh. Tá sé aonanta táhairta don páraise agus don cheantar go le Fleadh an daoine thart le chéile. Tá Fleadh aonanta táhairta de foiistí agus déagarí agus a hanna le daine mar go bhhecinn tú a caiideans na comórtas tá watse tá singim agus a déanana ruí cearna leat agus ag le go dúir chuir dúirí ana fásta.